المصطفى محمد صلى الله عليه وآله وسلم ولأصحاب الكرام ولجميع الأولياء والشهداء والصالحين خصوصا ورسول المهاجر والله أحمد بن عيسى ثم إلى روح البكير وقدم محمد بن علي وعلي ووصول الفرعين ثم إلى روح السلطان ولا تعالى شيخ الغدر الجيلاني البغدادي ثم إلى روح كتب الزمن سيد محمد بن عبد الكريم الزمن المدني الحسني ثم إلى روح كتب البلاد شيخ محمد رصاب بن الله بن أبو بكر البنجري ثم إلى روح صاحب الولاية الشيخ عبد الصمد مرحبا ثم إلى روح لصاحب المولد الحبشي الحبيب علي بن محمد بن حسين الحبشي ثم إلى روح العلم العلامة صاحب الفضيلة العربي أبو محمد بن بدر الشيخ محمد زيني بن الوغاني وإلى أرواح أبينا ولأمهاتنا ولأجدادنا ولجدادنا ولأستاذنا ولمشايخنا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات خصوصا ورسول الحج البدري نسألك الفتوح والمنوح والرسوخ وصلاح الجسد والروح وذوبة النسوح للقبول والنية بالرحمة المغفرة بالصحة والعافية بالسلامة والبركة وبسر النبي وآل النبي وبسورة الفاتحة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي جمعنا في هذا المكان المقرب وجعلنا من أمة رسول الله محمد صلى الله عليه وآله وسلم ووفقنا لمتابعة الإيمان والإسلام. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ذو الجلال والإكرام وأشهد أن سيدنا ونبينا ومولانا محمد عبده ورسوله خير الأنام. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. فقد قال الله سبحانه وتعالى في كتابه الكريم وهو أصدق القائلين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم. فقد قال النبي صلى الله عليه وآله وسلم من أحيا سنتي فقد أحبني ومن أحبني كان معي في الجنة. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. Syukur alhamdulillah, kembali sama-sama kita panjatkan kehadirat Allah Subhanahu wa taala yang telah memberikan kepada kita kesehatan dan keafiatan, pun juga dengan berkah limpahan rahmat, hidayah serta ini jualah kembali dapat kita berkumpul, berhadir serta bersilaturahmi untuk dalam acara peringatan daripada Maulidur Rasul sallallahu alaihi wasallam. Juga salam serta salam moga-moga senantiasa terlimpah dan tercurah atas baginda kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam serta keluarga, sahabat, karib kerabat serta pengikut beliau hingga yaumul kiamah nantinya. Yang ulun muliakan, ulun hormati para alim ulama, guru-guru agama, tokoh masyarakat, tetua masyarakat. Yang ulun muliakan, ulun hormati dan ucapan ribuan terima kasih kepada Sahibul Hajat atau Sahibul Bait yang sudi kiranya mengundang pribadi ulun. Juga penghormatan ini ulun berikan kepada Bapak Qori yang telah tadi membacakan ayat-ayat suci Al-Qur'annya, pun juga mungkin tadi rombongan Maulidur Rasul yang telah tadi melantunkan syair-syair maulidnya. Juga permohonan ampun dan maaf kepada pian-pian barataan atas keterlambatan yang walaupun bukan unsur sengaja karena perjalanannya nih Pak jauh, jadi ini 2 kali makan kira-kira nih. Jadi ampun maaf lawan nang tuha-tuha lah, bukan maksud ulun belambat-lambat. Mulai Banjar ke sini jangannya ada bini anem di sini kan nyaman juga, ada rancaka lagi ulun ke Banjar. Nah Bapak Ibu hadirin sekalian yang ulun muliakan, adalah kelahiran daripada junjungan kita Rasul sallallahu alaihi wasallam merupakan satu mukjizat yang tidak pernah terjadi kepada nabi-nabi sebelumnya. Mukjizat yang ulun maksud adalah kemuliaan yang Allah berikan khususiyah bagi Rasulullah. Khususiyah yang ada pada diri baginda Rasul pada ketika kelahirannya beliau apa-apa. Menjelang Rasulullah begitu lahir, manakala api yang disembah orang-orang Majusi ratusan tahun lebih yang mereka sembah
padam seketika. Ini membuat bubuhannya Pak Ego itu murung. Kenapa Tuhan kami bisa pajah? Maka ada pernah pajah. Tidak hanya itu Bapak Ibu hadirin sekalian, ratusan patung yang ada di Baitullah pada ketika itu roboh seketika. Padahal tidak ada satupun orang yang merobohkannya. Di samping itu pula, di satu sisi Raja Abraha yang kepingin menghancurkan Baitullah diserang dari segerombolan kelompok burung ababil. Ini menggambarkan kemuliaan-kemuliaan yang ada pada diri baginda Rasul. Nah, kita kepingin mengetahui sejauh mana iktibar yang bisa kita ambil dalam peringatan ini. Yang pertama tadi Pak Bu, bahwa menjelang Rasulullah lahir, manakala Nabi kita dilahirkan, api nang disembah orang-orang Majusi ini padam seketika. Nah, barang siapa yang dalam dirinya, di dalam batinnya tertanam cinta dan mahabbah lawan Rasulullah, haramallahu jasadahu 'alan niran, diharamkan jasadnya disentuh neraka. Tapi sulit menanamkan mahabbah. Arti mahabbah ini apa? Arti mahabbah ini orang memadahkan cinta, padahal arti mahabbah ini bertemu. Al-Habib Ali bin Muhammad bin Husain Sahibul Maulid pernah mengatakan, fa inna liqa ahbabi qalbi dawa'u. Kalonya kita nih bujur-bujur cinta mesti bertemu Rasulullah. Kalau orang cinta, fa inna liqa ahbabi qalbi dawa'uhu. Jadi sebelum kita bertemu Rasulullah, maka kecintaan kita tuh belum mencapai maksud. Untuk bisa kita bertemu Rasulullah, berjumpa Rasulullah, melalui 3 dulu jalannya. Yang pertama apa? Roja. Yang kedua syauq, hanyar mahabbah. Nyamau pang orang langsung mahabbah. Roja yang dimaksud itu apa Bapak Ibu hadirin sekalian? Harap dulu bertemu Nabi. Harap dulu. Ini nang kayak kisah orang berpacaran pengoloi. Harap benar batamuan. Syauqnya di mana? Nah, malam minggu. Syauq itu artinya rindu. Wah, hendak benar. Belum lagi orang maghrib. Siap dah. Nah, begitu bertemu hanya mahabbah. Siapa yang orang betul-betul tertanam cinta lawan Rasulullah, maka sama pada ketika Rasulullah itu dilahirkan dapat memadamkan api yang ratusan tahun lebih disembah orang-orang Majusi. Jadi siapa yang kepingin hatinya dirinya terhindar daripada siksa api neraka, bujur-bujur dulu tanam cinta lawan Nabi. Nah, tidak mudah Bapak Ibu hadirin sekalian, kita kepingin lah mengetahui bagaimana sosok Rasulullah ini sebenarnya. Kembali ulun ungkapkan di dalam Al-Quran, wa man kana fi hadhi a'ma, barang siapa di dunia ini inya buta kada kenal kepada Allah, apalagi Rasulullah, wa huwa fil akhirati a'ma wa adalla sabila, apabila nantinya dia berpulang ke rahmatullah, meninggal dunia ruhnya sasat. Nah, ini hati-hati. Kacam apa? Yang kita nih kada betul-betul pinandu kenal lawan Allah Ta'ala, apalagi lawan Rasulullah. Karena mana Bapak Ibu hadirin sekalian, Allah Ta'ala ini sudah tajali kepada hayat tajali kepada Nur Muhammad, Nur Muhammad tajali sekalian alam. Maksudnya apa? Pian kada usah lagi mencari Allah Ta'ala, karena Allah Ta'ala ini nyata pada diri Muhammad. Menurut pandangan orang-orang arif billah, hanya Allah dan rahasianya aja nang ada, nang lain kada ada. Bila ada nang lain numpat daurah. Nah, ini nang ibadahkan orang syirik. Kacam apa nak membebaskan diri dari api neraka. Ulun ulang,
Dalam pandangan orang-orang ma'rifat cuma dua aja, Allah dan rahasianya. Allah Ta'ala tajalli kepada rahasia. Siapa yang dimaksud rahasia? Muhammad. Nah Muhammad ini pengrahasia. Jadi nang sekalian alam ini wujud Muhammad. Pian pinandu nang di Madinah lah. Ulun betahun sejaman lah. Sejaman lah Pak Bu nang di Madinah. Namun nang di Madinah kada sejaman lawan Allah Ta'ala lagi kada pernah bertamuan. Di mapa kita nih anak bujur-bujur cinta. Karena nang dipadahakan Muhammad agar supaya kita ini jangan sampai masuk pada paham Nasrani dan Yahudi. Yang dipadahakan Muhammad ini Pak Bu, hanya diri Muhammad nang kada tamakan api neraka. Buktinya begitu Nabi kita lahir sebagai uswatun hasanahnya, contoh suri tauladan yang bagus untuk kita ambil, padam api. Siapa yang mengenal diri Muhammad dengan sebenar-benarnya, haram jasadnya disentuh neraka. Oleh karena itu ujar Sidin, jangan kita ini berpaham-paham Nasrani dan Yahudi yang mereka mengkultus nabinya. Kita baca salawat bisa aja kultus. Orang baca salawat bisa kultus. Pian memadahkan orang Nasrani, orang Kristen menuhankan Nabi Isa. Karena merasa lah pian waktu baca salawat tak ke Madinah. Nang di Madinah ini memadahkan innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi. Sesungguhnya Allah dan para malaikat bersalawat atas Nabi. Ya ayyuhalladzina amanu shollu alaihi wasallimu taslima. Wahai orang-orang yang beriman, hendaklah engkau bersalawat juga. Kita lawan Nabi kada kenal di mana bersalawat. Nah, jadi kita ambil dulu. Yang pertama, adapun Nabi kita nang di Madinah, Muhammad ibni Abdillah, ini sama seperti kita manusia biasa. Sekali lagi, sama manusia. Kul innama ana basyarum mithlukum. Kurang apa lagi ayat tuh? Pegang Quran. Kul innama ana basyarum mithlukum. Katakan ujar Rasulullah, sesungguhnya aku ini sama seperti kamu sekalian manusia. Nih, nah kita kisahkan nang di Madinah dulu. Yuha ilayya, hanya saja ujar Nabi, aku dilebihkan dengan wahyu. Jadi baik Nabi kita nang di Madinah ataupun kita sendiri sama manusia, tapi Sidin dilebihkan dengan wahyu. Nah adapun yang dimaksud Muhammad pada diri ini ada dua rupa tapi satu juga. Yang pertama, rupa Muhammad yang sifatnya majazi dan rupa Muhammad yang sifatnya hakiki. Yang sifatnya majazi itu nang dipadahakan nang jahir nih, dia berupa jasmani. Yang dipadahakan hakiki itu yang batin, lalu dipadahakan ruh. Adapun ruh dan jasad satu juga. Ruh ingin dikenal, lalu jahir bangaran jasad. Ini jangan dipisah Pak Bu. Ruh dan jasad itu satu bukan dua. Bila nyapian pisah habis buruk kena dalam kubur. Nah ini nang pian pinandui di Muhammad pada diri. Jadi agar supaya kita ini betul-betul menyaksikan keberadaan Muhammad. Inilah nang dipadakan Muhammad ini rahasianya. Jadi Allah Ta'ala sudah tajalli pada diri Muhammad, yakni diri kita. Jadi mun pian tahun nang di Madinah aja Nabi kita nang di Madinah kayak apa anak bertemu bujur. Ya kalaupun Nabi kita nang di Madinah ada dalam mimpi, itu Sidin supaya kita ini tambah yakin. Yakin. Nah jalannya dulu banyaknya baca salawat. Kenapa? Aksiru minas sholati alayya, ujar Nabi, perbanyak kepadaku kamu sekalian bersalawat. Fa innahu nurun fil qabri, karena salawat tadi bakal jadi nur dalam kubur. Nah sekarang lu hendak betakun lawan pian, salawat diri kita ini apa Pak Bu? Pokoknya bila tahu salawatnya ini jaminan
jaminan. Faya ayyuhar rajuna minhu syafa'atan sallu alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi wa ala alihi. Siapa yang dia kepingin syafaat salawat, cuman salawat ini kemana bukahnya? Tidaklah pada ketika kita bersalawat melainkan memuji diri. Bila piantang taka Madinah kultus, karena sudah kenal kalau tadi Muhammad. Bila nyapian kenal akan diri Muhammad, mana harapan nafsahunya, maka padam api neraka itu. Kada mungkin dijamin, kada mungkin dijamin. Nah, siapa yang hendak dapat syafaat? Nah sekarang nang ulun tanya ini salawatnya, tolong ini terus dibaca Pak Ulun, salawat ini terus dibaca. Sallallahu ala Muhammad nurun ala nurin wa huwa rabbul arsyil azim. Ini bisa pian baca setiap kali mandi baca, dan pada saat pian hendak memandiakan jenazah disalawati dulu. Jadi bila pian lalakian ke buai babinian hendak mandi pian seorang atau memandi anak atau memandikan jenazah, salawati dulu. Sallallahu ala Muhammad nurun ala nurin wa huwa rabbul arsyil azim. Selawat. Jadi tolong pegang bagus-bagus. Adapun yang di Madinah tadi ini uswatun hasanah, nang kita ambil contoh. Suri tauladan. Pertama beliau terbit daripada nur itu sendiri. Yang kedua namanya berbetulan Muhammad, dapat wahyu menyampaikan lawan kita. Nah ini nang kita kadang-kadang salawat jawabannya bukahnya. Nah kembali Bapak Ibu hadirin sekalian, tadi ulun katakan selain daripada begitu Rasulullah lahir, juga roboh daripada segala patung-patung yang ada di Baitullah. Nah jangan-jangan kita nang menyembah Allah ini bisa tersambah patung. Ada merasa kalau kita lah, barang siapa ujar Nabi yang dia menyembah Allah, tidak kenal kepada Allah, hanya kenal asmanya aja, maka hukumnya syirik. Maka diiktibarakannya waktu Nabi lahir patung roboh. Nah supaya nang dua ini selamat dulu kayak apa? Dapat memadamkan api neraka, dan jangan lagi diri kita ini menjadi berhala. Kita ambil perjalanan Quran. Yang pertama, la ta'buduna illallah, jangan engkau sembah melainkan hanya kepada Allah. Namun jangan hendak menyembah Allah pun kada kenal kepada Allah. Tidak termasuk hamba Allah dan tidak dikatakan hamba Allah kalau orang itu tidak kenal kepada Allah, dan tidak dikatakan umat Muhammad kalau orang itu tidak betul-betul kenal Muhammad. Nah sekarang kacam apa agar supaya kita ini hilang syirik? Jangan beranggapan dulu Pak Bu, dan jangan himung dulu kalau kita sudah bisa taat, kalau kita sudah kau beramal beribadah, kalau kita sudah beramal soleh. Yang terlebih aku takuti kata Rasulullah syirkul khafi, syirik yang tersembunyi. Satu sisi dia menyembah kepada Allah, tapi satu sisi dia tidak kenal kepada Allah. Tiap nama ada yang punya nama. Maulah pian tersembah nama, berarti selama ini nyembah berhala. Bek ngaran dulu disampainya tulut bari duit. Nah Allah ini apa gerak? Nya perjalannya begini Pak Bu, tolong. Kuntukan zan makhfian, aku ujar Tuhan berada pada satu perbendaraan yang tersembunyi. Nah ini nurjat. Fa ahbabtu ana umrapa fa khalaqtu khalqa, aku ingin dikenal ku jadikan makhluk.
lalu Nurjat menamakan dirinya akan Nur Muhammad. Ini kita hendak mengenal Tuhan. Nurjat menamakan dirinya akan Nur Muhammad. Berarti Nur Muhammad dari mana? Dari Nurjat. Innallaha khalaqa qablal asya nurun nabiyyika Muhammadin sallallahu alaihi wasallam min nuri. Lalu Nur Muhammad ini mengatakan ana abul arwah wa adamu abul bashar. Aku bapak sekalian roh, aku juga bapak sekalian jasad. Nur, sedangkan Nur ini rahasia Nurjat. Nur menamakan dirinya bapak sekalian ruh. Bagi yang batin dinamakannya Ahmad. Pangkatnya Nabi. Berarti yang dimaksud Nabi ini si Ahmad bagi yang batin. Menamakan dirinya Nur tadi pula bapak sekalian jasad. Bagi yang jahir bangaran akan Muhammad. Pangkatnya Rasul. Nyata pada rahasia insan lalu bagalah Rasulullah. Jadi insan diri kita ini sebenarnya rahasia Ahmad dan Muhammad jahir dan batin. Nah oleh karenanya itu Pak Bu, ini yang dimaksud tadi innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi. Sesungguhnya salawat itu maksudnya kan rahmat. Sesungguhnya rahmat Allah dan rahmatnya malaikat terhimpun lawan Nabi. Paham gak? Nah ulun berdiri pengulang. Nabi tadi kan bagi yang batin dikatakannya roh, namanya Ahmad. Bagi yang jahir berjasad ngarannya Muhammad. Sebenar-benar diri kita ini diri yang batin, yakni diri Ahmad. Berarti innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi. Hanya saja atau sesungguhnya rahmat Allah dan rahmatnya malaikat, makna salawat itu rahmat terhimpun lawan Nabi, ya diri Ahmad. Berarti bersalawat itu kemana? Ke diri. Tidaklah pada ketika kita bersalawat melainkan memuji diri. Nang di Madinah itu memadahkan supaya kita bersalawat. Nya mau panglawan nang di Madinah. Contoh aja namun pian mandi siapa nang basah? Bu, mun pian mandi ulun nang basah lah. Maka malam tadi ulun parai. Mun no ulun nang basah berarti pian mengubui lain no. Jaka basalawat tuh lah. Nah ke diri. Kalau sudah pian yakin dan percaya, ya ayyuhalladzina amanu shallu alaihi wasallimu taslima. Nah salawat kayak itu juga. Nah jadi diri Ahmad dan Muhammad satu, jahir dan batin, roh dan jasad. Nah ya mana dipisah roh dan jasad, dimesrakan. Disinilah nang duduknya la ilaha illallah Allahu ruhun Muhammadur Rasulullah Muhammadun jasadun. Satu. Iya nang Habib Ali waktu sidin Pak Bu, waktu sidin membawai orang pemulitan di alun-alun. Waktu bawa maulidan, apa syair nang beliau bawa? Turunan malaikat. Ini menyatakan diri bujur-bujur. Ya Sayyidi ya Rasulullah khudh bi yadi mal siwaka wala alwi ala seikum aja. Nang nampak bana pada syair sidin nang bahwa pertemuan hamba dan Tuhan dalam rahasia. Ini hanya Allah aja nang ada lawan rahasianya yakni diri Muhammad. Allah Ta'ala gaib nyata pada Muhammad. Ya bayyaqu
inya qiyamuhu ta'ala binafsi, berdiri dengan sendirinya, tidak ada wujud yang lain, tidak ada wujud yang lain. Nah, siapa nang hendak kekal di dalam kubur salawati Ahmad dan Muhammad sallallahu ala Muhammad, ya Ahmad ya Muhammad salimna bi ihsanikal qadim. Tolong Pak Bu dipakailah ini bersalawat lawan diri Ahmad nang sifatnya batin, diri Muhammad yang jahir. Yang jahir bukan di luar, yang batin bukan di dalam. Yang batin ingin dikenal, jahir namanya. Yang jahir kenyataan yang batin. Nah, jadi kenali dulu diri Ahmad dan Muhammad nih. Pianang di Madinah pinandu pernah lah bertamu. Mun Habib Ali bujur. Ya nang jurang paribahasanya penguluai. Semut di seberang laut kelihatan, gajah di pelupuk mata kada tahu. Pak kenapa ditunggangi gajah? Artinya nampaknya pada diri. Nah di sini nang pian bujur-bujur sahadat pasakan. Karena Rasulullah diutus ke alam dunia ini apa? Ukhrijat linnas minadh dhulumati ilan nur. Membasmi kegelapan. Nang kita kada pinandu itu. Nanya sembah-sembah pian lingsak dahi. Napa tadi? Kada tahu di Tuhan lagi. Jadi nang kita nang Tuhan ini, oh kita nang Tuhan aja makanya berdiri ni anu. Nya sudah Tuhan ada panandu di Tuhan. Ya Rob kasihan aja Bang. Lah di apa lagi hendak bulikan? Jadi dalam sembahyang itu apa? Semata-mata rahasia aja. Kullu fi'lin fa'iluhu. Tiap perbuatan ada nang berbuat pian lah nang sembahyang. Kaharatan ulun betakun di kampung apa pula? Nah, nang pian di kampung sini sudah bisaan ke sembahyang. Ulun betakun mun ulun ini kada biasa sembahyang. Nah, salah paham pun bubuhannya, dikira ulun kada sembahyang. Kullu fi'lin fa'iluhu, maka belajar di pondok. Tiap perbuatan ada nang berbuat. Itu sembahyang rukun 13 itu siapa nang berbuat? Dari awal niat hingga salam, hingga tertib. Itu ada yang berbuat. Ulun beritahu. Pertama, di dalam rukun 13 itu nyata sir Bapak, sir Ibu, sir Muhammad, dan sir Tuhan. Nya kada tahu nang ini pian sembahyang pian tak akui. Siapa nang disembah? Semata-mata sembahyang itu, sholat itu rahasia zat, sifat, asma dan af'al yang berbuat. Nah sir Bapak apa? Sir Bapak, urat tulang, otak sumsum. Sir Ibu, kulit bulu, darah daging. Muhammad, ulun kure Muhammad, ulun kan menyambat ngaran pian Muhammad. Nisar rahasia Muhammad. Penglihatan, pendengar, pencium, pengerasa. Sudah berapa dah? 12. Nang ke-13 sir Tuhan, rahasia Tuhan yakni nyawa. Jadi nang rukun 13 itu nang maulahnya nang memperbuat ya nang orang nih. Sir Allah, sir Muhammad, sir Bapa dan sir Ibu. Nya seorang pun nang sembahyang haratan. Makanya alim-alim tapi kada tambus lagi. Maunya kita ini bujur-bujur syariat disertai hakikat. Nah hakikat dikuatkan dengan syariat. Nya kada kita sambah tahu ini orangnya nang sembahyang. Makanya sebenar-benar sembahyang itu adalah rahasia zat, sifat, asma dan af'al. Siapa nang sembahyang nyawa, nang disembahyangkan ya batang tubuh. La ta'buduna illallah. Kalau tidak pian dikatakan menyembah berhala, maka nang datang nih Rasulullah begitu lahir, hancuran patung-patung nang ada di Baitullah.
patungnya nah. Yang ada tahu kalau pian yang merasa ada pian jadi berhala waquduhan naswal hijar saikungan neraka. Nah jadi ini nang dihati-hatikan. Jadi sembahyang aja kita, jangan kada sembahyangan. Kalau pembahulun pada kan ya jaguru kada ada juga nang disembah harus ada sembahyangan lagi buatnya. Nah Rasulullah tuh kurang apa? Zalamtu sunnata man ahya zalama ila an istaqa qadama ghadrami wa rami. Rasulullah kaki beliau pecah dan bengkak-bengkak karena sembahyang. Kalaupun orangnya sudah ma'rifat kenal kepada Allah masih sembahyangnya kita pinandu lawan Tuhan kadang ada sembahyang pulang sekalinya. Nah ini la ta'buduna illallah. Jadi dalam sembahyang itu Pak Bu supaya kita selamat jangan sampai dimakan api neraka lah, dan jangan menganggap diri kita ini berhala. Sebagaimana kejahiran Muhammad, siapa gerang Muhammad tadi? Sirullah, sirullah, rahasianya Allah. Nah Muhammad ini kada lain diri kita, karena Tuhan sudah memadahkan jat ujar Tuhan diriku kada lain diri Muhammad ya diri kita. Nah ini nampian padahkan Allah Pak Bu, Allah bersifat wujudnya pada Muhammad. Wujud artinya adanya pada insan. Jangan lagi dicari. Lapahnya belajar sifat 20 wujud sebiji kada dapat. Allah bersifat wujudnya pada Muhammad. Wujud artinya adanya pada insan. Sebenarnya insan diri Muhammad. Jadi inilah yang diri kita diri Muhammad. Sebenarnya Muhammad sifatullah, sirullah, rahasianya Allah. Nah di situ biar mesrakannya lagi. Jadi bujur ujar Nabi as-salatu mi'rajul mukminin, sembahyang tuh bertemu Tuhan dalam rahasia. Jadi sembahyangan aja lagi kita jangan sembahyang langgar diulah apa? Mohon langgar dong ada sembahyangnya. Tetap aja tapi rahasia diri as-salatu mi'rajul mukminin. Maka siapa yang betul-betul kenal akan diri Muhammad sebagaimana Rasulullah lahir memadamkan api dan merobohkan berhala. Jangan lagi jadikan berhala awak. Bila jadi berhala sesuai Quran waquduhan naswal hijar. Nah jadi pakai salawat 2 tadilah Bu, Pak. Setiap kali pian mandi atau memandi anak atau hendak memandi jenazah nanang di kampung nama mandi jenazah sallallahu ala Muhammad nurun ala nurin wa huwa rabbul arsil azim. Nah agar supaya kita kekal jangan hancur dalam kubur. Uyuhnya hancur, mun hancur itu binatang. Amun ayam mati di kubur, buruk wajar di manusia ya pakai sah hancur nyepah hancur. Nah berarti binatang juga ulaika kal an'am balhum awwal. Ujar Allah Ta'ala itu lebih sesat dari binatang. Mun binatang mati Pak Bu wajarnya buruk, manusia mati buruk tim apa? Jadi salawatnya ya Ahmad ya Muhammad salimna bi ihsanikal qadim. Apalagi kalau pula ngilun kada jatah tangan pin datangi Banjar. Nggih bawa ada 2 karung baras. Nah. Nya kenal sudah diri Muhammad, ini Muhammad nang lahir. Maka uswatun hasanah, laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah. Sungguh telah ada pada diri Nabi kita yang di Madinah pelajaran yang baik untuk dicontoh. Liman kana yarjullah, siapa yang hendak batamuan Allah Ta'ala contoh Nabi. Wal yaumal akhir, siapa yang hendak selamat dari dunia sampai akhir contoh Rasulullah. Nah jahir batin orang pas, jahir batin. Jadi dalam sembahyang tadi semata-mata rahasia. La ta'buduna illallah. Yun artinya ada. Ma kita lah guru nang melajari sifat 20 sampai hancur kitabnya ada tambus-tambus. Kemana bukanya? Tinggi. Fali hadha sirri ad'u fi asri wa
jatuhan sudah jadi hamba. Jadi nang dipadakan hamba ini lain kita. Biarlah nang ada nih si wujud. Itu lah. Nang ada tuh wujud, karena wujud artinya ada, pian nang kadada. Bah kita ini di mapa ji? Hakul basira yushiruka wujudahu la ada maka wala wujudaka. Kita tilik dengan pandangan batin kita memang ada. Sekali lagi, kita memang ada, bukan kadada. Tapi keberadaan kita bukan wujud kita. Sudah paham lah? Kita ada bukan kadada, tapi keberadaan kita bukan wujud kita. Hakul basir yushuduka wujudahu la ada maka wala wujudaka. Jangan sombong yang Tuhan. Berapa tahun tahu itu kan nak surga juga di mapa harapan surga jauh benar ahli neraka. Inya nang jadi dimakan api neraka ini nang mana nang takui busia seikungan awak takui sakataraan sebilah bulu ya bola lagi lah nang mana bil bola sebilah bulu ya anang bola lah bola apabila bola sebilah bulu aja amun ada ujar Datuk Sanggul Syekh Abdul Samad Palembani Datuk Sanggul di awak ikam tong pun ikam cunting napa cunting napa ji ciri nanang itu nang kena dimakan api neraka nya sorong ada merasa memiliki nah ini nang kena masuk surga bigairi hisab. Kayak apa hendak masuk surga tanpa dihitung? Seorang berhitung juga soalnya. Nah ini pegang dulu bisa. Yang kedua Bapak Ibu hadirin sekalian, agar supaya kita sebagaimana Rasulullah lahir ke alam dunia, bisa memadamkan api, merobohkan apa namanya patung-patung yang ada di Baitullah, bahkan tentara Abraha mudarat dengan seketika. Di samping la ta'buduna illallah wa bil walidaini ihsana, bakti lawan kuitan. Pak Bu kita sebaratan bisi kuitan dulu lah. Berbakti bujur-bujur lihat Rasulullah. Tidak ada orang yang sesedih Rasulullah pada ketika itu. Karena Rasul bakal dijadikan orang besar, harus melalui ujian. Jadi kalau kita Pak Bu diuji, ini bakal naik pangkat. Ibu-ibu jangan sakit dahulu. Nya ada berita nang kada bagus datang lawan pian. Nang mendatangkan berita ini pina pasti juga. Ikam tahu lah laki ikam membawa binian makasih. Ujar pina halus suara. Mendengar membawa binian pemulai napa dan telinga. Kayak apa bini laki sin kada hendak membawa binian pae gue. Laki sin ini tokong ojek. Mbak di mana? Orang yang dijadikan Allah sebagai orang yang besar, bahkan menjadi seorang pemimpin harus melalui ujian. Mustahil orang naik pangkat pun gak ada ujian. Ujian pertama apa? Rasulullah belum sempat lagi melihat sosok dan wajah orang tua beliau yang laki-laki meninggal dunia waktu dalam kandungan umur 2 bulan. 2 bulan dia meninggal dunia. Abah Sidi sama guru ya Allah 2 bulan meninggal kamu kada lari. Mun laki pian lari itu tahu bini bulung sama lain lagi nih. Ini Nabi meninggal Abah Sidi umur 4 tahun waktu dalam asuhan Mama Sidin pulang meninggal dunia. Disinilah yang kita wajib berbakti dan berterima kasih kepada orang tua kita. Tidak termasuk orang yang berbakti betul-betul berbakti mun kada tahu nasar bapa nasar ibu di diri. Nasar bapa nasar ibu di diri kayak apa anak berbakti? Kita wajib bersyukur. Wa wasainal insana biwalidayhi hamalat ummuhu wahnan ala wahnin wa fisalu fi amain anishkurli wali walidayka wa ilayyal masir.
hendaklah ujar Tuhan kita ini berbakti kepada orang tua kita, karena ini sidin sudah mengandung kita, bersusah payah menyusui kita sampai 2 tahun. Kemudian ujar Tuhan, hendaklah kamu tuh bersyukur kepadaku dan kepada 2 orang tuamu, karena kepadakulah kamu sekalian bakal dikembalikan. Kawalah kita sebenar-benar bakti. Pak Bu minta reda, ulun tidak mengatakan pian-pian tidak berbakti. Siapa yang tidak mengetahui asal dirinya nih, nasar bapak nasar ibu di awaknya, maka kada tahu membangkitakan kuitan. Nang dudukannya siapa nih? Ini kuitan, ini kuburan berjalan nang ada nih. Bah kuitan dah meninggal dunia, ini orangnya. Bapian tadi kan kada baulah lah. Nasar bapak pak, nasar bapak urat tulang, otak sumsum, lain ampun pian. Nasar ibu asalnya dari ibu apa? Kulit dulu, darah dan daging. Makanya nang ini nang dipadahkan bersyukur kita nih. Wajib syukru alaina. Biar orangnya alim, ahli ibadah, nya kada tahu nasar bapak nasar ibu di diri ini tidak termasuk orang berbakti dan kada kawanya membangkitakan kuitannya dalam kubur. Jadi mun pian pai ka kubur ini sidin nang datang lain pian. Kalaupun sudah pian di depan pusaran kuburan ini orang tua dekat membaca Yasin kada sampai karena pian nang membacanya mau pak. Tadi ulun contohkan kalau bila ulun mandi ulun jolan nang basah. Amun sidin nang datang sampai kada? Ini dirinya amun pian nang tukang baca kada sampai. Jadi kayak apa nih? Maka pian yang memimpin tahlilan umpamanya tapi mengaku seorang ampunnya, biar sudah dekat di pusaran kuitan kada sampai, karena pian mengaku ini kada tahu nasar bapak nasar ibu, jadinya hendak berbakti pinandui dulu. Makanya ujar kuitan kita apa? Bila turun rumah jagalah baik-baik diri, karena bila ada sesuatu kan bersangkut paut lawan kuitan, umpamanya ulun anak kita nakal di luar, pas siapa nang tanggung jawab? Kuitan jola. Nah ini nasar bapak nasar ibu, jadi nyapian nak menyelamatkan kuitan dalam kubur bagus-bagus nih, dipinandui, dikenali dan dipelihara. Ini nang sebenarnya orang berbakti dengan kuitan. Nah ini juga Pak Ibu yang dipadahkan diwaris haram, kada diwaris haram. Munnya harta tuh lo perumahan nang ada nih waris hasil dong. Yang ada pindah-pindah kebanyakan pemulai 4 lo mau waris. Nang diwaris haram, kada diwaris haram ya diri. Diwaris haram karena lain ampun seorang. Kada diwaris haram, kada boleh kada menyatakan. Ini diri ini. Nang diwaris haram kada diwaris haram. Asalnya nasar bapak nasar ibu. Nah makanya kita wajib bersyukur, anishkurli wali walidayk. Bagaimana Rasulullah manakala dikandung umur 2 bulan kuitan sidin meninggal, umur 4 tahun abah sidin pula. Namun Allah berikan dikala itu masih dalam kandungan Sayyidatuna Aminah ibu-ibu hadirat yang dimuliakan Allah. Allah menghibur dengan diberitahu oleh malaikat, wahai Aminah, jaga dan pelihara kandunganmu. Kenapa? Karena anakmu nantinya bakal menjadi pemimpin daripada sekalian alam dan sebaik-baik manusia. Bisayyidil alamin wa khairil bariyah. Bagaimana kita kepingin mendapatkan juriat yang kayak Rasulullah? Kan tadi Sayyidatuna Aminah dapat keturunan menjadi seorang pemimpin. Nah untuk itu Pak Bu minta reda minta halal. Ini ada 2 orang pengulung di sebelah kanan kiwa ulun. Siapa nang kada tahu nikah batin, kada harapannya dapat keturunan soleh. Sekali lagi minta reda na ulun nang tua-tua. Siapa nang kada tahu nikah batin, sekadar nikah zahir, nikah jahirnya di depan pemulung, maka hukumnya tetap zina secara batin. Mustahil orang mendapatkan keturunan yang soleh sedangkan nikah batin jangan tahu. Ini buktinya Rasulullah manakala Sayyidina Abdullah dan Sayyidatuna Aminah bertemu dan mendapatkan keturunan diberi nama dengan Muhammad,
wa sammihi idza wada'ti Muhammad satuhmadu ummah. Dinamakan dengan nama Muhammad dan menjadi orang besar serta terpuji. Nah sekarang kayak apa nih nikah batin? Sudah jangan untuk nikah batin, jangan hajuk terus. Ini hanya datang di perumahan, istirahat dulu. Ini bersantai-santai dulu. Nikah batin sudah kan? Nyoba lu bahasa. Siapa nang kada tahu nikah batin? Sekadar nikah zahir hukumnya zina secara hakikat. Kayak apa anak dapat keturunan soleh? Rabbana hablana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Mustahil. Nikah batin dulu. Nah di mapa nikah batin? Lon lajari. Pertama pian berdua laki bini. Ini bemeka kada bongol. Kada bapak Jawa kan. Dua laki bini nih lah. Nyakawa bodoh dulu. Jadi berdua bodoh. Walau seumur hidup sekali. Kalau ada zina terus. Kemudian pian baca istighfar 3 kali. Istighfar nang pian baca apa? Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta wa astaghfiruka wa atubu ilaik. Ini istighfar Sayyidina Ali karamallahu wajhah. Ini istighfar Sayyidina Ali. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta wa astaghfiruka wa atubu ilaik. Baca 3 kali, kemudian baca Fatihah sekali, kemudian hanyar bersahadat. Nah sahadatnya apa? Ujar nang laki. Ini isyaratnya waktu di depan pemulu kan mengujat juga pemulu lah. Inggih. Nah siapa nah minta ujatakan kok? Makasih kemacet. Nah waktu bersalaman, karena pian sudah kenal diri tadi, apa ujar nang lalakian? Asyhadu anni Ahmad Ainul Haq. Saksi atas diriku bahwa diriku adalah diri Ahmad yang sebenarnya. Ujar nang bini Anal Haq. Aku pun nang kayak itu juga. Nah hanya pian memberikan salam lawan nang apa? Lawan nang bini. Assalamu alayka ya babar rahmah. Ujar nang bini wa alayka wa alaihassalam. Nah nyara bamantokan. Ini kada pernah lalu di mapa. Biar sekali buai pakai seumur hidup. Mensahakan kalau kada jina bumuran. Tuh lihat Rasulullah dijadikannya Allah Ta'ala sebagai seorang pemimpin. Jadi di samping kita wajib berbakti ini, nah, hati-hati bawa. Ampun orang nang dibawa ini ampun hak bapak hak ibu. Bila pian nak menyelamatkan kuitan pian juga nang di dunia ini. Ini lain hak seorang orang. Nah disinilah wabil walidaini ihsana. Siapa nak kepingin dipadamkan api neraka, dirobohkan daripada berhala dan terlepas dari kemudaratan sebagaimana Allah lemparkan dan musnahkan tentara Abraha dengan burung ababil, contoh Rasulullah. Wabil walidaini ihsana. Siap apa lagi dalam Quran? Wadil qurba, harus berbuat baik lawan kerabat. Ya secara jahir lihat Rasulullah Pak Bu. Sidin orangnya pemurah. Pemurah. Idza da'ahu al-miskin wa ajabahu ijabatan muajjalah. Tadi baca saya apa? Maulid apa? Nah, itu kan ada dalam rawi. Idza da'ahu al-miskin ijabahu apa? Ijabahu ijabatan muajjalah. Bila Nabi diseru, diundang, disarwani orang miskin, Nabi cepat datang. Wa huwal abul syafiqur rahim bil yatim wal armalah. Nabi kasih sayang lawan anak yatim, fakir miskin dan para janda yang kada mampu lagi. Makanya itu Rasulullah memadahkan dalam Quran
Ara'aital ladzi yukadzibu biddin. Tahukah ujar Rasul orang yang mendustakan agama? Fadzalikal ladzi yad'ul yatim. Orang yang menghardik anak yatim wala yahuddu ala ta'amil miskin, dan kada mau memberi makan orang fakir miskin. Anak kemanakan seorang ada babah lagi, seorang berduit menyekolahkan kada. Nah, ara'aital ladzi yukadzibu biddin, termasuk orang mendustakan agama. Paumaan sing banyakan, baras sing banyakan, kada membari lawan kemanakan. Ara'aital ladzi yukadzibu biddin. Nah, sekarang kita kepingin tahu siapa kerabat kita di diri kita. Bilanya pian kada tahu Pak Aib wae, pian kena diganggunya waktu mati. Waktu sakaratul maut diganggunya. Sahabat kita di diri kita nih kada lain Camaria, Tubania, Tambunia, Uriah. Bila pian kada tahu, biar alim diganggunya kan. Secara jahir kan kerabat nah ada. Rasulullah baikan sidin. Nah, jahirnya dibagusi, nah nang di diri kita. Bidan tahu benar nih, Camaria, Tubania, Tambunia, Uriah. Camaria ini warnanya habang. Habang. Nasar di diri kita, ya darah. Yang dipadahkan Camaria, malaikatnya Jibril. Nah ini Jibril. Kada tahu di Jibril sih apa? Kadanya Jibril pensiun bang. Mbah Nabi meninggal. Jibril apa tugasnya wah ini pensiun kan daripada kan Jibril pensiun. Jibril lain pegawai negeri. Tubania ini warnanya putih. Putih. Nasarnya air. Di diri kita ya air mani. Malaikatnya Mikail. Yang ada tahun itu di mana? Dzawil qurba. Orang asing parakan kada kota pisang. Kemudian lagi apa? Tambunia, warnanya hirang. Yang ada tahu hirang, gue hitam. Tambunia warnanya hitam, nasarnya tanah di diri kita ya. Nah daki, biar bungas di mapanya, biar putih di mapanya, pasti berdaki. Yang kada mau menghilangkan nasar. Nah malaikatnya Israfil. Nah yang terakhir apa? Uriah. Uriah ini warnanya hijau. Nah di diri kita hijau. Napas. Malaikatnya Israel. Iya nang bendera hijau itu bendera Israel di diri seorang. Siapa nang memadahkan bila mati Israel mencabut nyawa ada? Israel itu di diri kita seorang. Nang turun naik di Israel. Makanya kenapa orang bahari hebatnya warnanya hijau ya nang bendera tuh. Padahal di sini kada ada nang Israel tuh umpama mencabut nyawa busian nang di Jakarta, kena ke Surabaya, kena ke Kandangan, kena ke Hulu apa namanya ke Banjar, kena ke Anjir. Manggah Jibril anu Israel. Menyasahin nang kakak itu aja. Di diri seorang. Makanya Quran memadahkan kematian akan menjumpai kamu sekalipun kamu berada di dalam benteng yang paling kokoh sekalipun. Di diri seorang juga. Kemana cari Israel? Takutan benar. Nah makanya hati-hati dikenali dulu Israel. Nah ini Camaria, Tubania, Tambunia dan Uriah ini dzawil qurba di diri. Nya kada tahu pian nang itu ganggunya kena bila meninggal dunia nak meninggal. Jadi nyakawa dihadiahi pakai ya Camaria, Tubania, Tambunia, Uriah, Arampia, Al-Fatih. Ini kada pernah lalu mah hadiah hidang sanak, tuh dang sanak seorang. Bujur kalau pengelola, dang sanak seorang dzawil qurba. Kemudian agar supaya kita terhindar daripada siksa api neraka dan jangan dijadikan patung berhala serta terhindar daripada kemudorotan sebagaimana isyarat Rasulullah begitu lahir. Nang lahir nih Muhammad. Tapi sifat Muhammad apa lagi? Berbuat baik kepada wal yatama wal masakin. Nah, berbuat baik lawan anak yatim, lawan fakir miskin.
jangan pemalar. Barang siapa yang dalam riwayat mengadakan peringatan maulid dengan menjamu, maka Allah nantinya bakal gantikan yang lebih baik rezekinya. Nah, mudah-mudahan saya boleh mengundang kita, rezekinya Allah berikan keberkahan dan kita mengabulkan undangan. Nah, mudah-mudahan ulun banyak juga rezekinya hari ini. Nah, sekarang di diri kita nang mana? Wal yatama wal masakin. Pak Bu, yang ada tahu? Orang anak yatim ini kada abah, kada umat. Nur huwa nur yahdil akhirina dhiya'uhu. Secara zahir Rasulullah apal yatim, bapaknya anak yatim karena beliau pun pernah menjadi anak yatim piatu. Nah, di diri kita nang mana? Nur. Bukankah alam serta isi terbit dari nur? Siapa yang dia memasrahkan dan meresapi Nur Muhammad pada dirinya, maka sama dia meresapi Allah Ta'ala. Alhamdulillahilladzi qad aujada min nurihi nurabbihi amal huda. Nurjat menamakan dirinya Nur Muhammad jahir sekalian alam. Berarti sekalian alam terbit Nur Muhammad siapa? Nurjat. Jadi nang dipadahkan yatim piatu tuh nur ini kada beranak, kada diperanakan, lam yalid walam yulad. Nah, siapa nang ingin memasrahkan nur pada dirinya, samanya meresapi Allah Ta'ala. Nah, kayak apa caranya bertumbuh nur? Jangan asal tahu bahwa kita nur. Caranya supaya jangan tasabuh. Hilangkan pandangan zahir dan batin. Jangan lagi pian merasa batubuh dan batin. Kalau pian masih memandang batubuh, wah ini lain nur, ini si inur. Nur kan di batang tubuh, laisa kamislihi syai'un. Tapi nyata dia berjasa, bujur. Tapi jangan lagi dipandang, jangan lagi diingat-ingat, jangan dikenang. Jangan lagi mengenang tubuh dan hati, jangan lagi pian memandang zahir dan batin. Itu cara orang bertumbuh nur. Nah, itu cara bertumbuh nur. Mau masih pian mengingat nang ini, wah ini lain nur, ini ulak hanur. Nah, itu caranya. Berarti di sini wal yatama wal masakin wa qulu linnasi husna. Rasulullah sifatnya lemah lembut. Walaqad tasafa sallallahu alaihi wasallam min mahasin al-akhlaq bima tadiqu an kitabatihi butunul awraq. Kana habibuna sallallahu alaihi wasallam ahsanan nasi khalqan wa khuluqan. Rupa Rasulullah sudah bagus, akhlaknya bagus. Wa qulu qawlan wa qulu linnasi husna. Hendaklah kita berkata lawan manusia dengan perkataan yang lemah lembut, yang bagus-bagus, jangan kasar. Jangan mentang-mentang orang sugih, jangan mentang-mentang berduit, jangan mentang-mentang pejabat. Jangan kasar. Rasulullah lemah lembut. Pak Bu, jangan kasar. Punya hendak menyifati sifatnya Rasulullah. Sampai-sampai orang yang menyakiti Nabi pun Nabi masih bersifat lembutnya kita. Nah, coba karena itu. Nah, kenapa Rasulullah ini masih berlaku lemah lembut? Karena suhudul kasrah bil wahdah. Suhudul wahdah bil kasrah. Coba bang sangiti orang tuh. Wujud siapa? Nah, ini jadi nang orang tuh memandang suhudnya. Suhudul kasrah bil wahdah. Nang banyak satu juga, nang satu tajali kepada nang banyak. Ya nur wahdah nih nur dia tajali dalam berbagai macam rupa, ya dipadahkan kasrah. Nah, nang banyak nih sama aja kita banyu juga. Nah, ya kalau lah. Nah ini jadi jangan kasar. Wa qulu linnasi husna.
Nah ini Rasulullah tuh lemah lembut, lemahan sih. Makanya waktu orang-orang kota Taif Pak dalam riwayat, orang-orang kota Taif dalam riwayat melempari Rasulullah dengan batu. Nabi justru berdoa, Allah mahdi qaumi fa innahum la ya'lamun. Ya Allah berikan petunjuk kepada umatku karena ini kada tahu. Nya kita belum orang menawak masang kuda-kuda dah. Jadinya kawas sama sabar dulu. As-sabru kanzun min kunuzil jannah. Sulit. Sabar itu perbendaraan daripada perbendaraan surga. Nah nggak itu didudukan sampai jam berapa kalau ke pandir, sabar aja. Nya makanan dia banyak. Nah ulun singkatakan, ini kejahir-jahirnya dapat, hakikatnya dapat. Nah, wa yuqimunas shalah wa yu'tuz zakat, sembahyang dan keluarkan zakat. Sembahyang tadi pian sudah tahu Rasulullah kalaupun dijamin surga, dosa dulu sekarang akan datang diampuni, masih mau sembahyang. Begitupun umatnya harus mau mencontoh. Nah sekarang ulun minta lawan pian sebelum sembahyang orang wudu lah. Pak Bu, ulun minta jangan jadi rampok loh. Makanan dan minuman yang kau makan dan yang kau minum bisa aja hukumnya rampok kalaupun dicari dengan cara yang halal. Secara zahir cari dengan cara yang halal, tapi jangan jadi rampok. Padahal minumannya halal, tapi bisa hukumnya rampok. Jadi setiap kali nang pian makan, pian minum suhut umur. Karena hanya semuanya terbit. Makanya waktu makan tuh nah suhut dulu. Suhut paham aja pian lah, tilik dahulu, tapakuri dahulu. Jangan asal ngap, nyelapar Pak. Lo kada ingat lagi. Suhut dulu nur, kalau kada hukumnya haram jadi rampok. Nah kayak apa? Kullu lahmin nabatin minal haram pannaru aulabi. Tiap makanan dan minuman yang terbit daripada yang haram nang merampok tadi, maka neraka nang berhak memakannya. Kayak apa? Maka Rasulullah tadi lahir pajah api. Kayak apa nang memajahkan api? Jadi secara zahir cari rezeki yang halal. Bila pian hendak memakan dan meminum suhud nur. Nah ini nang suhudnya nur. Orang bahari kada banyak kada amalan, cuman kuat hakikat orang. Salah. Walaupun tidak banyak di dalam kesempatan siang ini, mudah-mudahan secara zahir dan secara hakikat yang pernah ulun uraikan tentang beberapa perkara, mudah-mudahan ulun kita berantaan mendapatkan syafaatnya dari hadratnya Rasulullah. Jikalaupun masih kurang juga yang bisa ulun sampaikan, ya tanya aja lawan pengulun yang di sini. Beliau ahlinya menulun ini kan kada. Jadi mudah-mudahan ampun maaf ulun sampaikan sekali lagi atas kesalahan dan keterlambatan. Bukan maksud daripada perkara ulun yang melambat-lambat karena di perjalanan. Nah itulah ampun maaf sekali lagi Bapak Ibu hadirin sekalian, dan Allah wa iyyakum ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.